Ronghang zindabad! Zindabad, zindabad! Tuliram Ronghang zindabad! Zindabad, zindabad! Tuliram Ronghang zindabad! Zindabad, zindabad! Tuliram Ronghang zindabad! Zindabad, zindabad! Doctor Tuliram Ronghang zindabad! Zindabad, zindabad! Doctor Tuliram Ronghang zindabad! Zindabad, zindabad! Zindabad, zindabad! Team Karbi Anglong zindabad! Doctor Tuliram Ronghang zindabad! Zindabad, zindabad! Doctor Tuliram Ronghang zindabad! Zindabad, zindabad! Doctor Tuliram Ronghang zindabad! Zindabad, zindabad! Doctor Tuliram Ronghang zindabad! Team Karbi Anglong zindabad! BJP zindabad! BJP zindabad! Vande! Vande! Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! Doctor Tuliram Ronghang zindabad! Doctor Tuliram Ronghang zindabad! Dorsing Ronghang zindabad! Zindabad, zindabad! Longpison Bey zindabad! Zindabad, zindabad! Longpison Bey zindabad! Zindabad, zindabad! Team Karbi Anglong zindabad! Zindabad, zindabad! Team Karbi Anglong zindabad! Zindabad, zindabad! Vande! Mataram! Vande! Mataram! Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! Bola bola Bharat Mata ki! Thank you. Jam Terang, Khorsing Terang, Harsing Terang, Joysing Terang, Raikom Terang, Olpo Teronpi, lapen Kadom Terangpi, Dhon Hanse, Bir Terang, Lokhi Terangpi, Rojoning Tipi, Ranka Ronghangpi, Machios Ronghang, Michael Terang, Jan Ronghang, Kadom Senarpi, Mongol Ronghang, Harsing Terang, lapen Kajir Terangpi, Jina Terangpi, Jirlina Terangpi, Kechedorde pusi kethedung kachesong dolo, halaso kachesong ke 86 pen nangchenglo, halaso ahut amahang theklong ASDC Kaskom. Hemprek nangchesonglo. Lasi Hemprek si kenangji pulo. Sita don marli atum pini neli than thelo. APHLC alam ke nangtum ta je kethan tap rat aphan pachobai pu chini parsik si nangtum ta pini matha kirla si pini APHLC pen che-o pensi pini nangtum ta BJP along chepa-ok dolo. Don marli atum arve ta kejanglo, dam ta dam nangji, lasi neli ningje oilo, lasi nangtum aphan ta kedo-an aphan puthot ning aklong pen nangtum aphan chorolo, lapen ke dak Ronjit Terang kehai, Joba Terang kehai, lapen ke Argentina Beypi kehaipi, Theresia Tissopi, Dinesh Terang atum aphan, nangtum a-team aphan non tarik 3 arni nelitum joint parliamentary doji, hadak nangtum vang nangji Diphu along, ilitum nangtum aphan tame akimi abang BJP along ke chipupe. Akimi abang nelitum chipupe, je akimi le, ne ke dak ke laso avarsai along le chipupe pupe. Don marli atum, neli ta Congress pensi BJP kedo, Congress ta CM dolo, BJP atum ta CM neliphan nangbakphitlo. Lasi pini nangtum atum ta arpu longledetji, anvan longledetji pu nangtum matha nangne, nangtum ta BJP along nangtum loplong te akimi abang chipupe ilitum ke. Klemrap pet dora, ansose ilitum Karbi Anglong abang chingthurji aphan. Ilitum ning isipet pen, ingthin isipet pen klemlo pulote, chunvekji pusi nangtum aphan pachinisi neli lamthe ington-ik koklo. Bharat Mata ki. Packet lunch lapen, hala lang abang nangtum aphan kithik kedo. Lake second time lo. Wa, aphrang ke nangtum pachinilo. Joba Terang, alangli ke constituency committee along assistant secretary lo, APHLC open, BJP nangtum general secretary, women wing, Argentina Beypi, alangtum abangke chi-o pen nangtum lo. Di alang nangtum ke a-team dolang, lake Ronjit Terang, dak Rongkhang constituency APHLC amaiphu, lapen Dinesh Terang, Professor Angelus Terang, asopo akleng si lo, lapen ke ako Theresia Tissopi, lapen women wing amaiphi lo, alanglitum a-team chi-o pensi, bang 111 abangphu abang si itum APHLC pen chi-o si BJP along pini klemrap pet nangvanglo. Penang abangke bang 4000 sose abangphu Langhin a-constituency along APHLC chi-o pen BJP along nangkepi-ok dunpo. Penapdik abangke, penapdik abangke Chinthong constituency along bang 500 bat doji, nangtum ta nangdun-iknon. Hadak ke APHLC pen chiro pen BJP along nangdunpo. Lapen ai 51 abangke Diphu along, APHLC aphrang Diphu along petahini nangdun-etlo, nangjoin dun-etlo pen apke ko 35 arni ta nangjoin dunpo. Ako tarik 2 along ta ako nangjoin dun lang Diphu along. Lasonsi kejon asai angdeng ke first week an jutkokpo, ede non ke barikha apor. Lasi kejonji atum de dopik la. First phase, second phase ke tangthailo. Constituency ke long para throk ta. Lapen ke non long, non kiru yangsi lo. Lasi barikha apor keprojon ni abangke nelitum ladak kejoin a-program abangke utang na. Lasi aphi abang si nelitum ako alangtum aphan nangjoinji atum aphan ta. Je keprojon ni aphi abang nelitum ako. Laso kejon asai angdeng abangke chengpon. Lapen nelitum rong ru lahai kapachingthurji aphan, pinpur le nangpi-anji aphan, isi isi pen tender aphan aphan, laso asai angdeng si nelitum pon. Lahai abangke hala Assam government kinang ai na so so ten. So, lapen hala nangli pen hala Litso Rongphar alam aphu ta. Tadi dia lo, biasanya also Litso Rongphar ta misalnya. Social media along ini laso kapachethanji aphan tahai, nani niki pudong le. Ya la bagi neliphan ke pulu pusi nang na, neli soko oro, lasi lahai alam neliphan pudong le. Jadi, neli oro le, amethang kachethan alam lake, lake amethang bikin dala ningkan isi ke neliphan ke publicity rok le. Litso Rongphar ke nangtum chingba chini neliphan chinghono. Lasi dharna dokok monit pangrum pon neli men ke enjer. Ini lo. Lasi lake neliphan nanghonte. Litso Rongphar neli soko mati di, lake hem isi kilo neli kilo kilo. Lasi nane PGR VGR amen chesongpo. Chini, Litso Rongphar inut kacharli kethekser abang do, abang phulo. Lasi, alangli tame, la nelitum white paper, high power committee paklang-etlo. Wan asai angdeng si klem ma. Lapen ke last ke, dak High Court along sub judice dobom ahut, case dobom, case number pini dak pilo. Nangtum theklonglo. Lasi sub judice dobom ahut ke eviction longle. Nangkajan Khan Bosti Judu Colony dak eviction longle. PIL case pidet aphi. PIL case haidet aphi si Nangkajan Judu Colony Khan Bosti ta eviction longle. Lasi alang ta chini, alang alo porhe thek abang. Kethekser abang kalang. Lasi Litso Rongphar kai ta neli supo lo. Lasi alang neli longle ta social media along kapachethan aphan lo ta. Je Tuliram Ronghang ko CM. Lasi CM aphan memena ke lake kimi pinam alam kali lo. Ningkan isi social lo ke, dak chinilo. Nane je borcho muklong ke Tuliram Ronghang lo. Mane jongsi bondhok paika list pilo pulote lake Tuliram Ronghang langdunde ma. Kaita nemen ke teram ponlo. Lasi choro nangji nemen kai ke en pon abang ta. Kalima kalang. Lasi ne ahin pen kalang bot ta choro. Laso apot ke keklem ponji aphan ne pan ta.